Rimchaksotaia na·simang sakantikon Hello TV channel-ona, da·al salde Sonibar sal ong·a, tarikde 1 October 2022 tarik ong·a. Ia pringni bakoba na·simangna anga adita koborrangko ra·bataiaha, unigimin na·simang ia video-ko bon·e niangchina. Skanggipa koborko knae ra·na. Ian bilsi 17-na skango ian Tura aro Williamnagar field-o ambush-ni a·sel Garo Hills-o namen dukni ong·angaha. Ua somoio saksku manderangko security forces-rang guli goenba so·otahachim. Ua bilsiara 2005 bilsi ong·a, September-ni 30 tariko ua obostara ong·angaha. Ia obostara Garo Hills gimikko andalbegipa sal ong·aha inenba an·ching uina gita man·a. Ua somoio so·ota man·gipa saksku manderangko gisik ra·enba me·chosalni bako uamangna bi·chakanirangko dakangtokaha inenba koborrango parakataha. Ua saksku badirangoni saksade skulo poraienggipa saksa chatro ong·achim inenba koborrango parakatjolaha. Minggipin koborko knae ra·angskana. Turani MDC aro BJP party-ni Vice President Bernard N Marakni jikgipa me·chosalni bako Meghalaya High Court-o Bernard-na bail-ko on·china gita mol·molenba application-ko on·angaha inenba koborrango parakataha. Beben court-ni gita ua man·soanirangko dakaha ua mol·molaniko indake ong·genchim ong·oba da·alonaba uko bail on·genma, on·joama, iarangni bidingo koborrang sokbakujaenga inenba parakataha. Minggipin koborko knae ra·angskana, September-ni 26 tariko je Nisa Nongbetko, ian chadambe me·chikko uni segipaan ka·sanikgija dakenba gitok rate so·otahachim. Ianina KSU, FKJGP, HNYF, RBYF dolni gita me·chosalni bako re·jomaniko dakenba uni segipani kosako raka sastiko on·china gita dabianiko dakangaha. Aro uasan ong·ja attamni somoio candlelight vigil-ko dakenba uni janggina bi·chakanirangko dakangtokaha aro nokdangni manderangnaba bi·chakanirangko dakangaha. Ia gimikan Ri Bhoi district-o ong·angaha inenba koborrango parakataha. Indake minggipin koborko knae ra·angskana. Meghalaya a·dokni Pencak Silat Association, MPSA-ni gita saksa Tikrikilla joloni Sanju Rabha, October-ni 1 tarikoni 3 tarikona Kashmir-o ba Kashmir a·doko ong·atenggipa ian Asian Championship Selection Trial-na re·angna gita am·enga ba re·angaha inenba koborrango parakataha. Uko Kashmir-ona Chief Coach Elbiston Marak rimdilangaha inenba koborrango parakataha. Indake minggipin koborko knae ra·angskana. A·dokni Chief Minister Pa Conrad Sangma me·chosalni bako Nongstoin Mawiat ramako tarianiko a·bachengatna inenba foundation stone-ko songe donbaha inenba koborrango parakataha. Ian West Khasi Hills District-o ong·a. Ua area-o dingtangmancha ramarangko tarianio aro uandake development ka·anio namen ja·man chakbeani ong·a, aro uandake galchipe dona gita dakaiachim. Dake ong·genchim ong·oba sorkarini gita ua area-rangko ba ua jolrangko name dake development-ko on·na gita ja·ku de·enga, uandake mikkangchi bang·a development-rangko ra·bagen inenba ua agananiko dakangaha. Dake me·chosalni bako ramako tarina gita je foundation stone-kon songbahachim, ua ramara kilometer 23 ong·e ro·gipa ong·a inenba parakatjolaha. Uandake minggipin koborko knae ra·angskana. Me·chikma saksa bilsi 40 ong·gipani manggisiko police-rang me·chol attamni bako dokan nokoniko Shillong One Polo-niko man·aha inenba koborrango parakataha. Beben da·o dipete ua me·chikmako saoba so·otenba uno kadingdee donbahama, ma ua an·tangan an·tangko kaenba so·otahama, iakode name dake ma·sikuja inenba police-rang uiatenga. Uani bidingon da·ode police-rang sandikrikgitaniko dakenga inenba uiatjolaha. Minggipin koborko knae ra·angskana, ian Assam a·dokni Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma me·chosalni bako Guwahati songjinmani Arya Nagar flyover-ko inaugurate ka·ataha inenba koborrango parakataha. Ua flyover-ara 790 meter ong·e ro·a aro ua flyover-ko rikna ba tarina gita 149.07 crore-ni tangka paisarangko jakkalenba koros ka·aha ba indita koros ong·aha inenba ua uiataniko dakangaha. Ua flyover-ko tarina gita ja 30-mang nanggen inenba aganachim, indiba da·ora ian ja 19-ni gisepon matchotatna gita man·aiaha. Ianina pilak ua flyover-ko tarigipa department-ko ua congratulate ka·aha aro namaskaniko on·aha inenba koborrango parakatjolaha. Indake damgipin Maligaon aro Zoo Road-rangoba flyover kam ka·anirang ong·enga. Uandake ua kam ka·anirango maming saloba ja·man chakjaenga, full swing-on kam ka·enga. Uarangkoba ta·raken inaugurate ka·na gita man·gen inenba a·dokni Chief Minister Major Salimbako parakatangaha. Minggipin koborko knae rangskana. Social media-o bi·sa rum·srokenggiparangni bidingo tol·e gipatengani gimin indakgiparangko dakjachina gita Mizoramni police-rang public-na uiatanirangko dakataha. Mizoram a·dokoba ian bi·sarangko rim·srike ra·giparang a·doko roramenga, songnokrango roramenga inenba social media-rango manderang gipatgiparang dongachim. Beben ian rumor-sa ong·aia, tol·asa ong·aia. Uni gimin dakgiparangko dakjachina, dakgiparangko dakenchim ong·ode songnokni manderang jajrenganirangko man·a, kenchakanirangko nikna gita man·a. Uni gimin dakgiparangko tol·e gipatjachina inenba Mizoram a·dokni manderangna mikrakataniko on·aniko dakataha inenba koborrango parakataha. Rike minggipin koborko knae rangskana. Nagaland a·dokni ad hoc government school teacher-rang uamang an·tangtangni dabianiko sorkariara knachakjaengani gimin uamangara indefinite hunger strike-ko dakna gita a·bachengataha inenba koborrango parakataha. Uamangni dabianiara ian uamangni service-ko regularization-ko ka·china gita dabianiko dakengachim. Ia dabianiko uamang ru·uta salrangonin ka·baengachim ba dakbaengachim, dake ong·genchim ong·oba sorkariara knachakjaenga. Uni gimin uamangara Bristibar salonin a·bachengenba ukumu chake jingjengataniko dakna gita a·bachengataha inenba koborrango parakataha. Dake ia prangni koborrangde iano matchotjok, nisoanina na·simang sakantikon mitelbea.